Good morning nga kailan. It's a blessed month. It's December. And it's Christmas time. Though, panak nga ron, haan nga rito iti. Sakto nga panakayanak ni Apo Jesus. But the truth, nga bakbaklayan iti diti Christmas nga rito na it is a month nga mang remind ka na tayo. Iti panakayanak. Iti panagbalin iti Diyos nga tao. And that is because iti ayat kan parabol na nga kayat na nga may danon iti perfecto, kumplito, kan nananay, kan maka iti panakapnak kan Diyos Ama nga sakripisyo babaan iti lasag na. Iti YouTube ministry tayo, I am so thankful iti Apo for this beautiful morning nga naitad. Halos for 2.5 years nga silensyo iti syudad, iti selebrasyon, iti Christmas. Hanggang po si COVID iti nabalwalabas. We are so thankful nga God opened iti aming syudad, iti aming nasyon nga mawayaan nga ag bulak-bulbasit ada iti tiyempo makapasar tayo and mawayaan ti pamilya nga agurnong iti daytoy Christmas daytoy. Do ada dagiti daduma nga hakukat nga akseptaran nga may ngayon iti Christmas just like di Santa Claus dagiti ansisit na kas kada midyas ijay ikarga ijay tawa. Those are unnecessary nga tradition nga susurutan tayo nga awan ti biblical references na iti panakayanak ni Jesus. So kat baga di jay. The truth itself, it is Christmas, it is the Bible, ada the Bible. But some we need to masapol i-refine tayo iti truths and iti importanteng informasyon iti Christmas tapno maawatan tayo iti kapapananan iti. Agbaling nga useless dagiti nga okasyon imbis nga pribilegyo nga mangitud kapapanan na iti dagiti okasyon agbalbalin nga worldly because the focus matan kat it seems di makan, di paspasyar, di dekorasyon latan nga we have forgotten the reason for this season. It's not the exact nga birth, but the truth iti daytoy nga okasyon nga inaramid iti lubong nga panglagipan tayo is biblically true. That is the birth panakayanak iti mangisalakan nga na Yesu Kristo nga isukot Dios nga nagbalin nga tao. Iti daytoy nga series tayo iti YouTube tayo. I have intended nga I will make a record concerning that series tayo iti Christmas since daytoy met iti purpose na iti daytoy nga YouTube tayo ket agbaling nga topical theme series tayo. So dagiti series ket iti tayo nga idalan. So since iti daytoy nga bulan ket we are reflecting iti season panakayanak ni Jesucristo. Our focus iti study is about daytoy daytoy okasyon iti daytoy Christmas nga daytoy. And that is the birth of Christ. And under the birth ni Kristo Jesus, ada dagiti tao nga involved where we could learn ti adu nga banag may panggapanyada and anya ti palagip kada tayo tatang panahon. All right? The first nga kat kung adalam tayo is panakayanak. Daytoy di panagbalin. Daytoy di panakaikan iti lasag. The incarnation of the second Godhead, it is Trinity. Iti John chapter 1 verse 14, and the Word was made flesh, and dwelt among us, and we beheld His glory, the glory of the only begotten of the Father, full of grace and truth. So right iti verse nga mangipalagip kada tayo iti daytoy iti may siya nga mysterious truth that ever happened iti daga. And daytoy di kunata di panakaikan iti lasag iti Dios tapno ada iti mangbaklay nga perpekto
makaitud panakapnak ka ni Diyos Ama nga sakripisyo para itibasol tayo. And the Word was made flesh. Remember the word nga diay. It is written, iti capitalized nga W, implying nga haan lang a person dito nga nababa. It implies that kat maysa na nga to nga persona. Gapusta isuna kat Diyos. Numapan nga niya verse 1, chapter 1 verse 1, sino dito word nga dito? Why apay nga naibaga nga Diyos dito? Gapusta ko na He was in the beginning. In the beginning was the Word. He was already existing before the beginning of everything. Pagkatapos ko na, and the Word was with God. Dating a word katkadwa na ni Diyos Ama. So implying sa bali ni Jesus, sa bali ni Diyos Ama. And the Word was God. Isulsuro na kada tayo, daytoy word nga daytoy nga ka-fellowship ni Diyos Ama that He is equal with God the Father. Yeah, verse 3, all things were made by Him, hanang sum, implying God made a blueprint, isuna tinang execute, iti Santo Espiritu tinang iti arrangement, dagiti naramid di Kristo Jesus nga plinano ni Diyos Ama. Pagdanan niya 14, kunana, and the Word was made flesh. Dahil iti kapapanan, iti daytoy Christmas nga daytoy. Di pa nagbalin nga tao, iti Diyos. Di pa nakaikan iti lasag, iti Diyos. Iso na iti term nga rumnuman nga mga tayo, di incarnation. Di pa nakaikan iti karne, iti daytoy Diyos. Haan nga mawatan daytoy. And it has been a mystery iti Old Testament. Nagrigat nga akseptaran nga iti Old Testament inbaga ni Apo Diyos nga He is a Spirit, kathan nga tao isuna. Iti time iti Old Testament nga hanpay nga plano, hanpay nga perfect time nga agbaling nga tao iti Diyos, talaga nga imbaga na hanak nga iparpariyas iti tao. But in the fulfillment iti panakaisalakan iti tao, along the way later on, it was said, after giving a statement nga isuna kathaan nga tao, there was a beautiful account that happened iti lubong, and that is after gayam di Espiritu nga sad ni Hesus Kristo, ada gayam iti plano iti Dios tapno maitad ti kompleto kon perpekto nga sakripisyo diti Dios nga daytoy nga ni Hesus Kristo ket naikan kinayat na nagboluntaryo nga may kan itilasag. And that is di kung kunada iti 14, and the Word was made flesh. Isura ito yung story ni the virgin birth ni Jesus kini Mary. That was nagrigat nga akseptaran niya. Amo kani nga mo, dahito iti rason nga may sa nga doctrinal issue nga diniscuss ni John the Beloved jay book ti 1 John sinug jay end the Revelation kapusta ko nada imposible nga iti Dios kat agbalin nga tao kat ti tao tilasag ti tao kat dati basol na. That's why iti Jesus kat it has been described and it has been made by a virgin birth. That is the process, the mysterious process ni Diyos ang mga plano na kineso Kristo. Tapnohaan na nga tawid, iti basol. Nga umay dito daga, He will be a perfect sacrifice para ka na tayo. So nga virgin birth, iti napasama. Or else, no, dimanan iso na iti proseso iti natural nga wagas, iti lalaki kan babae nga wagas, tapno may anak, may sikog, iti may sangobin. Tawidan na iti basol dinuwa, and it will disqualify Jesus as God. And ito iti may nga misteryoso nga napasamak, and that is God becoming man, God being incarnated, nga nagbaling nga lasag, by a miracle of virgin birth, tapno may sparisuna, iti panaka-contaminate,
iti basol tapno makaitalisuna iti perpekto nga sakripisyo. And the Word was made flesh, referring to Jesus' incarnation, and dwelt among us, nakibiyag kada tayo. Kunanya Hebrews kan Psalm, sino kami nga apan mo bisitaan nga agbalin ka nga tao, kan riknaan tibiyag mi, kan padasam tibiyag mi. You do not deserve ito but you did it. In may ka nga binisita da kami, nakigyan ka kada kami, nakibinaduam iti Espiritu Hesus Kristo, iti may sang lasag nga nakapoy. Imay ka dito daga. And I see that as God's grace. Kung ano John Newton, that is God's amazing grace. He does not deserve. He don't need nga masapon nga agbaling nga tao. But He did it. Tapno adalan ti panakasalakan. He did it. That's why we call it grace. Unmerited, He doesn't deserve, but yet He did it. Kung na pa jay, and nakita tayo iti glorya na. The power, the evidence nga isunak at Diyos. The miracles nga naramid na. The forgiveness nga extend na that God can only give. The panagpalintungan panpanangdayaw dagiti demonyo kanya na, and recognizing Him as the great judge later on, na the judge nga dekat, He's equal to God the Father. And He is being respected by the demons. We saw the power ni Kristo Jesus, kuna ni John the Beloved. And kuna na, He is the only begotten of the Father. Han nga pinutot tikat na sawan. He is the greatest among all. He is equal with God the Father. The only begotten. Kahit nga sawan, that is a title of equality. Dahil iti rason nga nagwala na iti na tao, iti libro iti John chapter 5. Iti John chapter 5 verse 18, nga kuno na, my Father, the 17, my Father worketh and I work. Then the Jews sought the more to kill Him, because He had not only broken the Sabbath, but said also that God was His Father, making Himself equal with God. So dahil panagbaling nga bigatan ni Jesus Christ is a title of equality with God the Father. It is not a title nga naitod kada tayo nga being adopted children. It is not a title nga naitod dagiti angels nga reflect the Creator. That's why they are called the children of God. Dati what adopted children ni Jesus Christ lang, the only begotten. That only begotten implies the only equal nga parparehas ni Diyos Ama. Nga natnuan ti parabor ka na kinagpaiso, and if He is not filled with truth, then He is a liar, and there is no reason kinidyo sa mga pagungaran at ulbod. And that is grace. He is filled with grace. He willingly, dahito yung akto nga naramin na, it is an act of grace. Natutusan, han ko mga mabaling aramidan niya. But because He's filled with grace, He is a gracious second person in His Trinity, He willingly embraced it. Dahito iti Christmas, tiket ng asawa. Dahito iti maysa nga maawatan iti Bible concerning ti panakaisalakan. Di thinking da, nga babaan iti panakayanak, baka barbarang di first nga anak mi isu di mangisalakan. Anda nga ekspektaran nga the birth, hindi pa panag-umay iti mangisalakan, but it is through the process iti misteryoso nga wagas iti Diyos, nga virgin birth. And by that virgin birth, here comes the Spirit iti second person iti Trinity, being clothed na baduan iti lasag, tapno adati mangidanom ti perpekto nga sakripisyo. Kadag iti aming nga tao nga agbabawi, kung umawat kanya na nga manubot kin magsalakan. Sapay kumakadwa, tay nawat mo isuna. Sapay kumakadwa, gapusta kinalat mo isuna. Gapusta umanay, iti perpekto nga lasag na, nga sakripisyo kun indaton na, nga mangugas iti basol mo. Keep on kakabsat, and God bless you. Thank you.